Mark chapter 3, verses 31 to 35. Jishuwui ava eina a katongarā. Chiwui thili ava eina a katongarā rāi. Ayarli nganinglaga ali aho khavai mi chihovai. Ali mi kachungkhana kuinam pamda leilakha athumna ali, "Nava eina na katongarāna nali phāda ayarli nganingda lei," da hānga. Kala ana ngahānkai, "Khipāna ishāva kala ikatongarā khala?" Ana ali kuimareida pamda khaleibingli yangvāda, "Yanglu, hili ishāva kala ikatongarā leili. Varewui kaphaning kasā mi kachiva ikato, izarva kala ishāvana." Nganākhui kahai nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Amen.